Omukoro gw'okutongoza empaka ezi eza Western Basketball League gwakorwa Vincent Mutahunga ori Chairman wa Beyond Basketball kandi gwayetabwaho n'ebindi bitongore bitari bimwe na bimwe ebirahwere omu kushagika empaka ezi ezigyendereire kutunguura entaranta z'abazaani ba basketball omu kyanga ekya Burengyerwa-izooba. Aha kutongoza empaka, tiimu 17 nizo zaayetaba aha mukoro ogu kandi zaaheebwa ebikozesibwa ebirimu za yunifoomu ezi baraakozese omu siizoni yaabo y'okubanza. Na bwanyima y'okutongoza liigi egi yaigurwaho omu butongore n'emizaano ebiri eyazaanwa ahu tiimu ya Fort Portal yaasinga Mbarara University n'ebigoba 54 omu muzaano gw'amaani ogwiguraho empaka. Empaka ezi ezaatandika eriizooba n'ez'okwija kuhendera omu kwezi kwa Mwenda. We absolutely intend to become one of the best teams in the league. Tutandikire traininga for the last one month from the time we got confirmation that the league had a start date. Tutandikora a lot of intensive training. We've been we've brought in new kids who have finished form 6 and they're in a vacation. So we have a lot of fresh blood and we're looking forward to the competition. But we absolutely come to compete. We're not shy about it and we hope to face some good competition. Nituza kuguma nituzaana buri kwezi kuruga kuruga okwezi okwakana kuhitsya okwezi okwamwenda ahu turiyo nituhendera. Omugasho ogu turiyo nitutandikira eki n'ahakugira ngu nitwenda tiimu zaitu, abazaani baitu ab'okuruga kunuya omu Western Region bareebe, bamanywe obundi bakaatunga amashomero gakaabakiira gabaheera fiizi. Twine eminyeeto mingi omuri Uganda. Omwaka ogwahagati nagati ogu barikureeberaho nka median age n'emyaka 16 so mbwenu kikworeka ngu twine abantu baingi 52% y'eihanga narishi obucweka oburengyera aho abari bato amaani gaabo waaba otagataire omu sports ogacanoringa omu sports narishi omu bintu ebirikukoresa amaani maingi obaasa kugateeka omu bintu ebitarabagasire.